Осы аптадағы «Біз үйдеміз» бағдарламасының кейіпкері ерекше. Ескі пәтерлерді адам танымасты өзгертіп жіберетін бағдарлама ұжымы бұл жолы шеберханаға жөндеу жүргізбек. Ағаштан ойу ойып, ұлттық аспаптарға жан бітіретін хас шебер жолаушы Тұрдығұловтың шәкірттері енді ұстаздарының ұлы өнерін жаңа шеберханада үйренетін болады. Қазақстанның мәдениет қайраткері шебер ұстаз жолаушы Тұрдығұловтың домбыра жасаудың қыр-сырын үйрететін шағын шеберханасы қаншама студенттердің тәжірибесін шыңдайтын орын. Осы дәрісханамен тәжірибелік сабақтар өткізілетін бөлмелерге жөндеу қажеттілігі туындаған екен. Жөндеудің заманауи тетіктерін қолдан отырып, жөндеу жұмыстарын жасаған «Біз үйдеміз» бағдарламасын осы жексенбі күні сағат 13:30-да көріңіздер.